Horasma dihita saluhuna. Andorang somarsaur hita dohot hatani tu hata, jubolo mahita martangyang. Asin rohama dihamu doho damena sian de bata ama, doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatani tu hata nagabe trupu jamita di pertangyangan di bagasan tikion, tar surat do di Markus 10 ayat 46 152. Ujaha majo isini turpuki itu tonga-tongata. Jala tapetiu ma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Dungi di bongoti nasida ma huta Jeriko. Jadi tinarua ribana sian Jeriko. Rapon sisianna dohot halak na torok. Adong ma huddul disi dipinggol nidalani sahalak si panehenehe nama pitu si Bartimeus anak ni si Timoteus. Jadi dung dibege ibana Yesus nasian Nasaret doi hape dipukka ma majujuhon. O Yesus anak ni si Daud asi maroham midaau. Lado mamicang ibana asasipnian alai lam digugudo majuhon ale anak ni si Daud asi maroham diau. Jadi sulum ma Yesus didokma juhamu maibana gabi dijuma nama pitungi didokma madokibana pos maroham hehe maho dijaudoho. Jadi hatok maibana hehe laho madapot to Yesus laos tading do anggo ulosna. Dipakulingi Yesus maibana. Aha dipangido roham sebahenok kutuho. Jala didok nama pitungi matu ibana. Guru nami naing mernida mania mataku. Dungi didok Yesus matu ibana. Laho maho dipangulu hapor siaw midoho. Jala mamitor mernida mamatana. Laos dihutum ma Yesus di sidalanan nai. Ima saatna. Donga saha porsiaun di bagasat tuhat ta Yesus. Di turpukon di barita hoddo sahalak na mapitung na margoar si Bartimeus. Nahuddul di topi nidala tu Jeriko. Huhut manehenehe manang pengimis. Atik pe mapitung ibana alai yang gosi pareon na tinggildo. Tagad dibegibana tongom mamulus Tuhan Yesus rapon sisian na do akanatorop sian inganan nai pitor juju dibana tu Yesus. Didok, o Yesus anak ni si Daud asi maroham midaau. Dipicang akanatorop dibana asasi nian. Alai lam dipagugibana do majuhon. Ale anak ni si Daud asi maroham diau. Jujunai patuduhon posnya rohana doi tu Yesus. Nabui do Tuhan Yesus mangalehon na pinangido ni rohana. Ubege jujunai gabisulum ma Yesus. Yesus menghentikan langkahnya. Jala disuruh mahalak maju si Bartimeusi. Dungi pitor hehe ma si Bartimeus lau madapot tu Yesus. Donga saha porsiaon sada sunggul-sunggul do sikap ni si Bartimeusion nang dinguluta. Asanak kita pe totong ma juju tutuhani. Nakpe diorai na toropi si Bartimeus asasip asa unang be juju tu Yesus. Alai dang menyerah ibana. Lam diorai, lam dijugulhon ibana do majuhon. Ale anak ni si Daud, asi maroham diau. Jala ternyata dak sia-sia juju ni si Bartimeusi. Maralus do juju nai. Ditangi ho Yesus de bana.
Disuruh Yesus dohala maju si Bartimeusi, asaro madapot to Yesus. Laos papos sorohat tamay, asa say jujuhi tatutuhani, merhite akatangyakta, merhite akaparsobauta, manang ibadahta tutuhani. Alai unak pitor kendor semangat ni pos nyorohata, molo dak pitor dia lusi dope jujutai. Jalaunang loas melep jujumi tutuhani, alanya kapangabati, isarana alanya ka ela-ela, manang akka ihot-ihot ni portibion. Ay ditangihot tuhani do sa luhut, akka juju ni naporsiay. Hatop manang lebat alusan na dui, hobar tutiki na binuhul ni tuhani. Didok di pesalmen siya pulusada ayat 15a. Juwon na maaw, jadi alusakku maibana. Dongan saha persyaon, dung disuruh Yesus halak maju si Bartimeusi, pitor hatok doibana hehe madapot to Yesus. Disukun Yesus maibana. Aha dipangido roham si bahenok kutuho. Dia lusi ibana ma Yesus. Didok, guru nami, naing mernida manyam mataku. Dada hepeng dipangido ibana, songon na somal dipangido ibana, siyan natorop tiki manehenehe, manang ditiki mengemis. Alai hamalumon ni si malolong na do, dipangido ibana tutuhan Yesus. Buhado ya hita, au sugari songon suku-sukun ni Yesusin waeng disukut tetu hita. Aha dipangido roham si bahenon ni Tuhan ituho. Aha masih pengidota, manangaha maalusta. Ra hobar tu godang ni tuntutan ni nguluon, meragam dora akka si pengidota siat Tuhani. Mungkin dohonot tamara mengelusi. Tuhan, lehom madiaw hepeng na gudang. Hamoraon, hagabion, dohot hasangapon. Songon sita-sita ni halak bataki dora. Napitor jumulu tapangido siat Tuhani. Nian dada nasalay. Ay Tuhani pe disuruh do hita mangido si pangidot tatibana. Alay manang dia pe tatiru ma songo si Bartimeusi. Atik pe rikok do di bana hepeng dohot akan asingi. Alai narumikot siani, jala nasotar lehon ni akan atoropi, ido dipangido ibana siat Tuhani. Ima asa mernida si malolongna. Marhite asin rohani Tuhani, di pemalum do tutu ibana. Jala gabi mernida do si malolongna. Asadanga dong nasotar patu pa debata. Jala guru dok ni debata do saluhutna. Bagi Tuhan tiada yang mustahil. Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Di perendarubi pe taingok do hiado tong didok debata tu Raja Salomo. Pangido ma mananga hasil honok kutuho ninna. Dada pitor arta manang hamorao di pangido ibana. Alai habisuhod do di pangido si Salomo siat Tuhani. Didok lehom ma tunaposomon rohana patas laho manguhum bangsomi asa huboto manirang nadenggan sian naroa. Dungi lomo marohani Jahuba ala songoni pangiduan ni si Salomoi. Buidui tajaha disiada raja-raja tulu ayat sia 110. Hita piatong tapangido ma akan arumikot dingulut tasiat Tuhani.
Alai pangiduatay unang maholan asa pasobu hagiot manang keinginata. Manang asa holas sangap di ida na torop. Marhite na marnapunahon akaragam ni keinginata. Alai naing manahobar tu kebutuhan ni nguluta. Jala na mabuan sangap di guar ni Tuhani. Ima natapangido. Donga saha persyaon na menarik musay taide siya turpukon, ima tindak lanjut ni hamalumon ni si Bartimeusi. Duk pajup pangibana doho Jesus, didok Jesus matibana. Laho maho, di pangulu hapor siyaw midoho. Jala mamitor mernida mamatana. Laos dihutom ma Jesus di sidalanan nay. Artina, dung malum ibana, dakpit torlaw songoni ibana manadikko Jesus. Alay dipakai ibana do hamalumon nay law mangihutto Jesus. Dipakai ibana do hamalumon nay law pasolhotto dirina tutuhani. Dongan saha porsyaon, naik songoni manak kita. Nunga di pamalum Jesus sita marhite na manubus nguluta siya dosay. Jala nunga tok tajalo ragam ni hamalumo siya Tuhani. Ima marhite akka pasu-pasuna manang akka pangurupyon na diganup ngulut tabi. Manak pay marrumang hamalumon siyan parsahiton, hamalumon siyan hapuguson, hamalumon siyan akka parukilon, dohot akka hamalumon na asing dope. Jadi manak sungod dia pe, rumang ni hamalumon, manang rumang ni pasu-pasu na tajalo siya Tuhani, sotong dipakai gabi paholak kungulu na siya Tuhani. Alay tapakke may lam pasol hotong nguluta tutuhani. Lam padorasol lakata may law mangihuton Tuhani. Alani marhite turpu jami taon disungguli do tuhita sudi. Asa totong ma juju hita di bagasan pos nyiroha tutuhani. Ay tangido tuhatay diaka juju ni naporsea. Tapangido ma narumikot Tuhan uluata. Jala porsea mahita di huaso ni debata. Pabua guru dok ni debatado sa luhutna. Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Jala tapakke ma akka silehon-lehon nai. Lam pasol hotong uluta mangihutto Tuhani. Huhut pasangapon goar ni Tuhani. Amen. Martang yang mahita. Muliate ma ali Tuhan debata dihatam nauk kubigihami. Urupi jala perbugui mahami dinalaho mangulahon nahobar tuhatami. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amen.